Vaqıt şerifiñiz hayır olsun! Bugün fevralniñ on dörtü, çarşenbe künü bu UATV biz sizge Ukrainada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etemiz. Ukraina ve Macaristan arasında Ukrainanıñ tasil aqqındaki qanunıñ til maddeleri boyunca olğan añlaşmamamızlıqlar deral al etilmeli. Bunı NATO baş kâtibi Jens Stoltenberg Brüksel matbuat konferentsiyasında bildirdi. Onıñ sözlerine binaen, vatandaşlardan çoqusınıñ devlet tilinde tasil almaq ve milliy azlıqlar vekilleriniñ tuvğan tillerinde oqumaq aqları arasında balans tapılmalı. Bunıñ ile Stoltenberg Ukrainanıñ NATOnıñ yaqın ortağı olğanını qayd etti. Alyans Ukrainanıñ topraq bütünligine qol tutmağa ve devletke siyasiy yardım bermege devam etecek. We are aware of the challenges related to the language law. NATOda Ukraina ve Macaristan arasında tasil aqqındaki ukrain qanunı boyunca añlaşılmamazlıq bar olğanı bellidir. Bunıñ aqqında em Macaristan baş naziri Viktor Orban ile, em de Ukraina prezidenti Petro Poroşenko ile laf etken edim. Şunıñ içün Ukrainanı Venetsiya komissiyasınıñ tevsiyelerini diqqatnen ögrenmege çağıram. Men bu tevsiyeler ile bütünley razım. Odessa şeer yolbaşçısı Gennadiy Truhanov Borispol ava limanınıñ resmiy eyyetleriniñ körüşüvi zalında yaqalanıldı. Malümatnı Devlet sıñır hızmeti tasdıqladı. Soñra Odessa yolbaşçısı Milliy qabarcılıqqa qarşı büro vekillerine teslim etildi. Detektivler Truhanovğa tömet vesiqasını tutturdı. Bundan soñ ava limanında Tel-Avivden kelgen Odessa şeer başınıñ muavini Pavlo Vugelmen da yaqalanıldı. Truhanov ve Odessa Meriyasınıñ daa üç memurı bücet vastalarınıñ hırsızlavında şeklene. NABU 2016 senesi noyabr ayında Odessa şeer şurası tarafından Krain zavodınıñ memuriy binasınıñ aşırı fiyat boyunca satın alınmasını taqiq etmege başladı. Rusiye-Ukraina vaziyetiniñ turğunsızlaşuvı boyunca arbiy-siyasiy-iqtisadiy kampaniyasını devam etecek. Bunı Qıyımnıñ Avropa Birligine integratsiyasını ve NATO ile bağlarınıñ arttırılmasını toqtatmaq maqsadı ile etecek. Bunı Amerika Birleşken Devletleriniñ Milliy istihbaratınıñ müdiri Den Koutos Amerika Birleşken Devletleriniñ istihbarat hızmetlerine olğan global telükelerge qıymet kesüv maruzasında bildire. Rusiyeniñ basqı usullarından biri kiber ücümleridir, denile maruzada. Ve yıl devamında Rusiye mahsus hızmetleri ve ükümet agentlikleri Amerika Birleşken Devletlerine qarşı ğarp memleketleri, em de Ukrainağa qarşı kiber faaliyetini arttıra bilecek. Kelecek sene devamında Rusiyeniñ daa da küçlü, daa da bozucı kiber ücümleriniñ keçirilmesini bekleymiz. Bes-belli ki, Ukrainağa qarşı yañı imkânlar da qullanılacaq. Rusiye ükümeti daa da keniş ameliyatlarğa tayana, ğaliba, ağ serverleriniñ bozulması, haberlerniñ köçmesi boyunca ameliyatlar ve serverlerniñ hızmet etilmesini lâğu etken ücümler de şu cümleden. Kelecek sene Rusiye istihbarat hızmetleri Amerika Birleşken Devletleriniñ ve olarnıñ şirkeleri, şu cümleden NATOnıñ müim strukturalarını ögrenip, siyasetleri aqqında içki malümatnı bilmege tırışacaq. Olar artıq Büyük Britaniyanıñ qısımı degil. Böylece Beatles teşkilâtına ait olğan aslı britaniyalı cenkâverler aqqında Büyük Britaniya mudafaa naziri Gavin Williamson ayttı. Olar Suriyede İslâm devleti terroristik teşkilâtınıñ tarafından cekleşken edi. Britaniyanıñ eki cenkâverini fevral doquzında kürd askerleri yaqaladı. Umumen Beatles erkânına Britaniyanıñ vatandaşı olğan dört terrorcı kirgen edi. İşbu serleva gruppalaşmağan olarnıñ britan aytılışı içün The Beatles çalğı taqımı ile keçirilgen muqayese boyunca berilgen edi. Olar, memleketni terk etkende ve öz cinayetlerini yapmağa başlağanda, Büyük Britaniyağa sırtlarını çevirdi. Bizimce, adliye lokal bir serviyede yerine ketirmeli. Olar artıq Büyük Britaniyanıñ qısmı degil. Memleketimizniñ vatandaşları bu kibi insanlarnıñ qaytmamasını istemey. Vals ve rumba arbiy orkestri refaqatı ile Borispol halqara ava limanında Sevgiler kününe bağışlanğan sürpriz seyahatçılar içün programmanı Ukraina Milliy gvardiyasınıñ orkestri ve tsirk-estrada sanatınıñ baleti azırladı. Bir saat devamında romantik eserler icra etilgen edi, oyunlarğa yolcular da celp etildi. Ava limanı, kerçek duyğularnıñ toplama yeridir. Mında insanlarıñ körüşe ve bazıda ayırıla. Şunıñ içün bugün yolcularımıznı böyle bir şekilde hayırlamağa qarar ettik. Ukraina Nazirler Kabineti bugün Ukraina-NATO komissiyasınıñ egidası astında 2018 senesine Milliy programmanı qabul etecek ola. Kün tertibine köre, bu mesele boyunca Tışqı işler naziri Pavlo Klimkin çıqışta bulunacaq. Bunıñ ile cemiyetni Ukrainanıñ Avropa atlantik integratsiyasınıñ meseleleri boyunca haberdar etilmesini eyiliştirüv kontseptsiyasınıñ yerine ketirilmesi içün tedbirler planı tasdıqlanılmalı. Les Kurbas mirasınıñ ğayrıdan tiklenmesi, rejissör Verlâna Tkaç ve Amerika Birleşken Devletlerinden Yara art-gruppası ukrain avangardist rejissöriniñ icadı aqqında leyhanı taqdim etti. Stalin repressiyaları vaqtında onıñ aman-aman bütün işleri yoq etilgen edi. Dünya teatr sanasına onıñ issesini köstermek içün tedqiqatçılar foto, taslaq ve hatıralar boyunca Kurbas Harkivde sergisini topladı. Fezaiy dekoratsiyalar, mücerret balet aktörlarınıñ rolleri ile bağlı deñevler. Keçken asırnıñ yigirminci seneleri ukrain rejissörı Les Kurbas teatr aqqındaki tasavvurnı deñiştirecek oldı. Sanalaştıruvları içün yañı ifade vastalarını qıdıra ve adetlerni boza edi. O, rejissör olaraq dünya teatr añlamında beñzersiz adımlarnı atqan edi. Öz işlerinde areketlerden faydalana edi, misal içün, Gaz spektaklinde pek meraqlı. Birinci olaraq teatr sanalaştıruvına filmni kirsetken edi, bunı insanlarnıñ tüşüncelerini añlatmaq içün yapqan edi. Ve aynı böyle acayip şekilde o, aktörlarnıñ çevirilmesini köstere. Kurbasnıñ ve onıñ Berezil teatriniñ üslübi yañıdan zere-zere qurula. Mirası tamamınen sovet akimiyeti tarafından yoq etildi deseñ olur. Gaz spektakli vaqtında sanada olğan adiselerni leyha tesisçileri Nyu-York müzeyinde saqlanıp qalğan fotoresim boyunca añlap oldı. Fotoda Kurbasnıñ aktörlarnıñ areketleri ile zavoddaki patlavnı aks etkeni oq işaretlerinen kösterilgen. Adet üzre teatrde insanlarnıñ ayatı kösterile, mında ise aktörlar maşnalarğa çevirile, soñra ise zavodnıñ patlamasına. O vaqıttaki eñ meraqlı usullardan biridir. Hatıra, ses yazıları ve vesiqalarnı tedqiqatçılar yıllarnen toplay, kiyim renklerini qara-beyaz fotoresimlerge köre belgileyler, kül tüsniñ angi çeşiti çıqış variantına kelişkenini qıyaslasap. Dekoratsiyalarnıñ ğayrıdan cıyılması içün kurbaşınaslar buña stsenografiya dey yarım yıl kerek oldı. Mı namağalısâ vıkoristovuvatı ti metodı i ti. Biz o vaqıtta qullanılğan usul ve körülme tilini qullanmağa tırıştıq, fotoresimlerden añlaşılğan şeylerni. Ve er kün maden ile çalışqan müendis ve tehnikler ile qonuşa edik, olar bizge bazı bir qısımlarnı qarane ete edi. Biz de olardan işimizde faydalana edik. Yigirminci seneleri soñunda ukrain müzikalı nasıl olğanını Allo na volne 477 spektakli aqqında saqlanıp kelgen malümatqa köre tasavvur etmege mümkün. Leyha müellifi Harkovnıñ caz gimni ile parituranı, libretto ve sanalaştıruv qısımları ile bir qaç fotoresim taptı. Acayip bir şey edi, sabıq Sovet Birliginde buña beñzegen sanalaştıruv yoq edi. Bu stsenografiya Kurbasnıñ Harkiv aqqındaki icadınıñ esas noqtasıdır, o ğayet zemaneviydir. Berezelniñ Harkiv zamanını tenqitçiler eñ parlaq devir olaraq tanıy. Bugün Kurbas Harkivde sergisiniñ negizi olğan Allo na volne 477, Narodnıy Malahi ve Mı namazalo spektakleri 90 yıl soñra da yañılıqçıqlardır. Avangardizm, ekspressionizm, neobarokko timsalciligi, bütün bu yönelişlerni Les Kurbas mında, Harkiv sanasında aça. Ukrainanıñ o vaqıttaki paytahtına Berezel 1926 senesi köçti ve 33 senesine qadar reberi kontrinqilâbiy faaliyet, milletçilik ve spektaklerniñ toplulıqlarğa irişimsizliginde qabaatlanılğanına qadar anda çalıştı. Bugün Berezel serlevası Şevçenko adına teatriniñ küçük sanasınıñ serlevası olğan. Yevgeniya Burda, Pötr Galka, UATV. Bu soñki haberimiz edi. Yayınlarımıznı qaçırmamaq içün bizim Facebook ve YouTube'taki saifelerimizni taqip ete bilesiñiz. UATV ile oluñız. Körüşkence.